Beiv hungh aac, diex gunv hungh dinc nyei gaengh faatv, nyei gaengh hungh diex gunv ziouc dingc. Gunv duqv aac, ziouc aac dingc faatv tin ndiev, gunv duqv ziouc dingc yiem hiuv beiv. Ei ndaangc aac, mbaangv hoc daaih ndaengx ndaauv, nzaeng duqv haac mbingc jingv saengv maaih. Jingv saengv weic cuotv naaiv daaih dongh fiem ei, binv mbuo Iu-Mienh zeiz hiuv ziouc. Bienh gouv mbeih kuaaiv tien jingv saengv heix, binv mbuo Iu-Mienh zeiz hiuv ziouc. Mbuo zuangx mienh mbeih maaih caaih dongh fiem ei, guaaiv wienc ziouc dingc jingv saengv maaih. Kaeqv mbeih mungh ngaanc mbeih jinv jaamv, mbuo naamh fuix nqaeqv ngaanc tengx gongx mun niouv nyaah. Mungh ngaanc jiex jaamv ei gorx ndaangc, ei gorx mbaangv hoc aengx zuangx tin. Liuz nyei. Liuz. Meih deic yiem naaiv dorngx mienh naaic? Yie deic nyei yiem kuh Naac Kouc. Naac Kouc yiem xã haaix nyungc? Xã Phú Yên. Huyện naaiv? Huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang. Wuov deic meih hiuv duqv ziex hnyangx nyei? Deic yie duqv 6 deix hnyangx. 6 deix hnyangx. Hiuv ih hnoi naaiv jingc deix haaix nyungc maaih haaix nyungc zipv nyei? Ih hnoi naaiv jingc ba'haaix saeng-yietv jingc mba'gouv zipv. Jingc mba'gouv fai nziaauc fai se zoux gong? Nziaauc, jingc nziaauc. Wuov hiuv deix meih ih hnoi nziaauc wuov meih maaih haaix nyungc gouv nyinh gorngv mbuox diuh diuh lungh ndiev muoz-doic tengx muangx nyei, tengx jaiv nzauh nyei? Yie se sangx dangv deix dorn mbuo ih zanc ganh duqv sangx dangv cuotv mbuo se baaux diqv dorn nzung bun meih bun muangx zuangx ziuh cuotv lungh ndiev. Benx muangx se muangx, mv benx muangx maiv se guangc. Wuov deix meih hnamv duqv gorngv haaix nyungc gouv nzung naaic? Hnamv gorngv gouv nzung jaax gorngv loz-hnoi mbuo gouv nyinh deix cuotv wuov, mienh maanc wuov. Deix hnamv ziangx nyei, dangh gorngv mbuo yietc dangh mbuo la'kuqv deix deix. Bienh gauh mbeix koiv tin oc, zeiz liemh maiv daic guv haic, se zeiz mueiz zeiz nyienh oc, maanc oc. Zeiz cuonv mbeix nyienh maanc aac, fatv gormx jiex dauh tin ndiev daic. Fatv gormx maah tin ndiev, zamv sen mbeix, zamv ndiev zamv baaix sen oc. houv dau. Gengh bun jangx sorm gorngv gengh mv benx mbuo haa. Mborqv jiex dauh wei mborqv naaiv aac, zaamv kuiv leiz. Ziex doix ninh nor gen nor. Zaamv kuiv mbaeqv zaamv leiz aac, khó khăn aac, sa maux benx o qiex o. Sa ndongc jiex aac, cuotv daaih aac, wuonx ndongc wei njiec haac o cun aac, huaang baengc aac liuz. Wuonx ndongc aac, njiec huaang o baengc o. Koi lingc aac, koi daic o. Koi maaih lingc o daic. Ndongc jiex caamx suotv o mbiauh nyim ei. Yietc janv naaiv zuangx njiec lingc o daic o. Sa baeqv janv naaiv buonc oix fangx taux fiouv cun o maux. Fiouv duqv mbaeqv cun maux, sa maaih benx aac qiex o, cingx duqv nquen o yaac. Zanc teix mbueic mbaanh jeiv mbaeqv ndau maaih aav jauv dauh oc. Se maaih aav jauv dauh oc. Cin diuc hangc huaav baeqv yangh jeiv dauh maaih nzoih oc. Hoqc sai aav hoqc doqc maaih mengh nzangc hoqc gienh. Hoqc fouv mbaeqv gunv ziouc dingc oc. Hoqc duqv mbaeqv sai aav zinc jomc yietv seix maaih zinc oc. Sai cuotv mouc zinc nzuonx sai njiec gorngv taanx oc. Suiv torngv oc hiaaux oc. Se maaih mbaeqv jauv dauh aac, naaiv hnangv waac ndapv maaih ndienx aav baengh giex jauv dauh aac, baengh bieqc mbaeqv bung huaav maaih ndienx ziux bun nzanc ziux jauv duangc oc. Haiz nyienz mbaeqv maaih gong aac, maaih ndienx ziux